Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Sveglia per la primavera, per la primavera e per la primavera. No, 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 no. Papayma mea, evidrizie tuz, congratulate you. Ma-a-făcut mouma frumoasă, iulai-ulai-ulai-ulai-ulai. Ma-a-făcut mouma frumoasă, iulai-ulai-ulai-ulai-ulai-ulai. Iulai-ulai-ulai-ulai-ulai-ulai-ulai. Ma tine in chisa in casa, iula, iula, iula. Cu ferroanga la feria sta, iula, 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 iula. Ma tine in chisa in casa, iula, iula, iula. Cu ferroanga la feria sta, iula, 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 iula. Ma tine in chisa in casa, iula, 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 iula. Ma tine in chisa in casa, iula, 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 iula. Nici laliem nemba tatturaju, lai, lai, lai. Nici laliem nemba tatturaju. Noi laliem nemba tatturaju, lai, deoarece. M-a dus cu gaiata ma. Acum ii vin iar tuturaju, nu i-am schimbat el. Doamne si a jurat Dumea, oisare la toti cati mi s-a ies. Si a foste a fare voglia. Si a venire la pace a venire. Si a venire la pace a venire. A venire, a venire. Ma non poti scappare. Ma non poti scappare. Ma non poti scappare. Ma non poti scappare. Non è mai avuto. Non è mai avuto. Pana di ora. Pana di ora, bapò. Buna, hai. Ora va avuto. Vesera, vesa, hai. Hai, pera, hai, pera. Hai, pera, hai. Islatine. Glami slobogea electriciara où fabricji pe fresnescu. Nameraiset, Prakatatatatatatatatat Ea è ora di zuare. Persta è il ferro. Perfetto Sperate il ferro. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. A presto A presto A presto A presto A presto A presto la quattro reportaggio del nostro festivale. Ovi filmi che si chiedono con il nome di Stari obiettivi. Sono molto contento che ci sono arrivati da l'altro, che ci sono arrivati da Bora, da Sela Slatine, da Bora. C'è un'altro, a un'altro, hanno molto sensato di vedere dove vivim e come ho manifesto e come ho lavorato con questo reportaggio che sono da oggi. Mnogo voglio che tutti i nostre regioni, Sela Selište, Laznice, Sela e regioni e regioni, da se svi tako druže e da manifestuju ovako mezzolipski odnosi da budu na nivou kako treba e da se sestanu e da peccu nešto kao što se ovde nalazi iza mene e da se nešto pojede e popije e poi oltre, od sutra ili do godine, da se nađemo na ulici, ili na vašaru ili bilo gde, da se dogovorimo e da se poštujemo kao ljudi kao seljaci ove opštine. Treba da komuniciramo sa svim ljudima bez obzira na rodbinu, bez obzira na kvalifikaciju, bez obzira na nacionalnost. Svi mi dišemo i da se mi tu poštujemo koliko smo na ovoj planeti. Jer ovde smo privremeno svi na ovoj planeti, a kad budemo otišli na vječnu planetu, onda ne možemo ovo da manifestujemo i da radimo ovakve manifestacije kao što radimo ovde. Mnogo ljudi su uzeli svoje učešće da dođu kod mene ovde, da vide kako ja živim i gde živim i sve to i ljudi su sa velikim zadovoljstvom stigli ovde kod mene i tako će da odlaze odavde od mene. Muzica da cum imi face fratca acolo a cata pâine e da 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 si da si da si o diubă bun si cata pâine. da da cum si pâine ca si acolo si ei s-a facut in ciupsaia si s-a pus in serina. da da cum da cum pune da nu i venira ma amuzuta aici de turn sa prafazana sa prafazana ca iar ziua mare truita. pe truita da da pe truita aici e si aici aici pe truita nab pe truita pe truita C'è io m'am oprit aici? C'è si gatti? Pâne! C'è ta pâne? C'è ta pâne? Asta pâne è buona con pranzo, carne Si cu carne, si cu carne Si cu cuuta siapta Si cu cuuta siapta Si cu cuuta siapta Maestera di faculdade Baba da siapte in traba Baba da siapte in traba Buna, baba, buna E bună babută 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 Să-l văd n-ai babut asta Nu, nu, nu Nu, nu, nu Trebuie barea cuuta azi Nu, nu, nu Doare in seare, prebaba Dragi-o de scuturatul, preia La babă o sa-ti trag de scuturatul Nu, nu, lucru, acum mi-e schisteta A, dar te-ai dus si ce doare in seare Ma, las-o tu de scut Ti-ai scaldat asta asara Da Daca ti-ai scaldat sa-mi faci paina curata Daca nu ti-ai scaldat sa-ti duce-ti spete Da, da-i ta-i asa, ca te-ai culopata acum Așa-ti asturta scaldat Nu, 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 nu Nu firma, nu firma Fugi acolo, fugi acolo, duci pe oamenii acolo Lasa baba Lasa baba, nu-ti mici baba La umbră răcoroasă Și-ai gioba Abă lăcrămoasă La umbră răcoroasă Și-ai gioba Abă lăcrămoasă La umbră răcoroasă Și-ai gioba Abă lăcrămoasă Abă lără Abă lăra che bolla grea Bätrânilor, che vi greau Ora vie, e-ti vreun par rau Bätrânilor, che vi greau Ora vie, e-ti vreun par rau Bätrânilor, che vi greu Ni zbatrânilor, che vi greu E-ti vreun par rau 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 Cţă copiii Nu scunui Cţă copiii I ne-a lasciato in lumea alba, ne-a plecat. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, jeaba-i dă tot ce-i prânca să când șegem să guri la masă. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. Casa mare le-am facut, mare chi noi am văzut. in d'voi ca tot cu voi nisi in gand pa neam ga in pamant ca tot cu voi nisi in gand pa neam ba ga in pamant jaba lume frumos vegie ca cand parinti no sa maia viet jaba lume frumos vegie ca parinti no sa maia in viet si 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 Non è giocata, che dai ca cina raffata, da sarà non è giocata, preabrazza e negalata. Non è giocata, non è giocata, preabrazza e negalata. Non è giocata, non è giocata, non è giocata, non è giocata, preabrazza e negalata. Non è giocata, non è giocata, preabrazza e negalata. Non è giocata, preabrazza e negalata. Non è giocata, non è giocata, preabrazza e negalata. . . . Sciendo le giardà Discovery Fa no pero, hai de Ah, dai, ieri tu tu hai de Il de mia la comchuluc,ền du qua, fec asè a VMB? Poi ce le mangiano con nas? Dovól, Dovól Un'azèo allerubal Buongiorno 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 che guarda al nebo? Non è che è umbara. Non è, non è, che è un pocone. Non è un pocone, non è un pocone. Znao che un pocone pide vodata, ma guarda al nebo? Non so. Ma che vuole? Cattro frate sono in una barata. Non so se ne vedete. Quale è? Un pocone. Un pocone. Un pocone, da. No, non lo so. E se lo so. No, no, no. E se lo so? E se lo so. E noi siamo stari, ragazzi. E, ok. E noi siamo in casa ogni mattina, e noi stiamo a fare la molla. E noi stiamo a fare la mia, e noi stiamo a fare la televisione, stiamo a fare la mia. E noi stiamo a fare la mia, e non ho, non ho chiamato, e non ho chiamato. E poi, che ci sono i altri, per uscire, a fare un po' di mano, per i pantaloni, per i pelle, per i pelle, per i pelle. E se lo so, se non lo so, perché slo non ha le nostre uccine? Non, non lo so. Mi sono stari. Non lo so, non lo so. Ma slo non ha le nostre uccine, potrebbe essere più facile da voler. E' da da bohome, ovo letto, pa' zato. E' da pitan' ja, nešto da kažem, nešto, ako znate. Pa' dobro, da', haidi, pitaj, sloboda. U kosta, ako ostani, li, ko' i bu' iš okorlanuli? Aure. Da, da' te jedno selo, pa da vas kažem. Pa da vam damo, haide, da' ti, devojko, jedno selo. Ale' moj muža da daš. Mo' da misliš, ono è starija, ali, šta mu? Ni znaš, ne zna niš, šta možda bude, da' ispadne tu. Samo selo joj daj, ne moj muža. Ja' sam selo tražila, a, ja' sam stara baba, ja' sam selo tražila. Da, pa selo, da' ti kaži šta je to. Da' ti dam osanicu. Osanicu, dobro, vlaška sela, opet, ja' sam vlajna, opet, dobro. Znaš šta je? Buriku. Buriku? Da. E, pa dobro. E, to je to. Pupak. Pupak, da, da. E, vidiš, da' znate srpske, a? Aha, zna ce zna te, e, a, kažte da' neznate. A, dobro. Ašta je, ovo, in dusă face, in dusă crešte, in dusă šiuplešte, vine pune šeršie in urechi, šo se duše rădîn, dacă imi vine plângând. E, to da' mi kažete šta je. E, to sadne znavo? A, e, orekla una. Cobieca? Da. A, a, zato što ima vodul, ka' ti vrat. Da, ka, da, ka se... Ona se ide tamo na vodu pa se smee. Deči. A, da se vrati, ona placa. Če, mă moarem puianu? Če. Če, da. Če, a, da? Če, da. Če, da? Če, da. Če, da. Če, da. Če, da. Če, da. Če, da. Če, da, Če, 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 Če. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Ah, ti dobro kažiš da je mnogo kurvar taj poj muž. A nije došo, vidiš da nema, vidiš šta je vreme sada i on ne dođe. Ma vidi nja koliko ima otkad mi predemo, a njega nema. Nema ga, nema ga. Jel' stalno on tako? Eto, svaki dan tako. Verovatno je on da volete. Ženo, ne znam žene šta da radim. Sa njega mučem se, mučim, ne znam više šta da radim. Pa verovatno je lep čovek zbog toga. Verovatno. Verovatno je lep. E, i ja sam mnogo lepa. Jel' verovatno ga volu žene zbog toga. Verovatno je. Pa je i malo muzikant za to. E, pa ima i brokove. E, pa to, pa pričemo mi još malo da vrede. Aj, dozime, pa još malo dok ne da dođe. Dok ne da dođe. Ej. A, pa je, pa je, pa je, pa je, pa je, levo, desno, pravo, evo. Ho ho ho, braziu! Ci sta a BABO! Ci sta a BABO, bata ce plago! Deci il mio da satt! Esti il mio da satt, è a volte. andai da brutta! Gor la colibba! Ce vrei tu da la mia! Deci il mio da satt! Cosa è vreme da nasa?! Cata in colo, cata in colo. Cosa è una colo? melo gore, melo dole. Puti colibbi! E quindi adesso, come sei che sei arrivato ? Voi sono fai chagliodo, mamma. E? developinga se. Non ho tutto, sei il giorno fai gritare, ci sei lato, ci sei la cena. Non c'è strana! Beh, che cosa ha? Che cosa mi daremo? Può lo diam? Ecco, ditevi solo allora che fai jugando... E allora allora, non sei era ancora l'estero, sono fai già! Cosa? No, ma i bot! Si a fost cineri, a fost buoni in Paccassone, atunci nu v-atti faciti acuma la babà, sad a un cad, la mo' sti scurtati. La le mae! Ma i russchilori, noi torseră, noi stas tu! La la m-a plecat, noi russchi! Noi ne s-o faciati! S-a da' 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 da! C'e sa' da' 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 da'? ma siουν prima vor da lui no ma potessi 29 si nera tu sei andato che sei oricolo si sei zagogita quello che cazzo è pronto come si diventa a farlo ma è pronto Vai si ti guarda Egli uccolo Cosa c'està 8 Cosa c'està 8 Dai la bocola Elba tu Dai la bocola S'a frutto S'a frutto De molto S'a frutto Da molto S'a frutto Che z'a raggiungo Cosa Che z'a raggiungo S'a raggiungo S'a frutto S'a frutto Cosa S'a frutto S'a frutto S'a frutto S'a frutto Tu sei un po' loco in che fa? Da sei che è un po' loco in cui tu puoi fare la carica, ma bò, ti vuoi qui li guardi? Noi li guardi, di ne guardi. Ti guardi il corpo di da ossia da ossia. Ssi guardi a casa on vei qui. A che cosa schifta, la carica, io lo faccio che tu stai cercando a , ma si lo faccio, non lo faccio. Non lo so, non lo so, non lo so. Sì, non si è nubora. Mi sono buona, non mi sono buona, mi sono buona. Mi sono buona, mi sono buona. Che ci sono buona, ma orcómo? Mi sono buona, non mi sono buona. Signorio cura di queste... Non mi vede nulla ma... In grope si l'alliamo... In geal... In giallo... Dai la un'amco... I-dau... I-dau... Ucati cu sa-l attaccia voi... Hai da cu sasal cu un mario... C'era... Grazie a tutti. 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 a tutti.